Borong ang Facebook sung jotono Simon ka kaisa post viral mani abaka kok borok kok norugui obo bopti hai kisa sai khnare de manasung no না আবো তো পোস্ট খাইজাক মানে আবো তাই থাইনি মেমোরেন্ডাম মানে খাইজাক মানে ও তিনি ইটিআই ডিসিনি অরনি সিমি ও মেমোরেন্ডাম নকরকা আবো কিসা সালসাকাং ল্যাঙ্গুয়েজ ডিপার্টমেন্ট প্লাস এডুকেশন ডিপার্টমেন্ট নহনই আং কক শাখা যে উবাংমা অফিস রগো হাবানক রগো kok borok by application rok suinani aborok no baksai asak yango okai kok borok kok tabuk tripura hastani kaisa official language hingga boni bagoi जों wansukha official language sengui tongo hinggakai tamgoi chini disini office rogo tai chini hastani office rogo bo kok borok by suyei rohornani suiblai সাবমিট খাইনানি ইয়াফারনানি আবরকনো ওয়ানসুকমানি বিসিংতি ख्लायै जों ওয়ানসুকলাইখা যে অম 1979 नि सिमिनो ककबरक स्टेट लैंग्वेज जों दंमानि ताबुक बाबो कुबांमा ऑफिस थाई रगो हाबा नग रगो काहाम ख्लाय यासाक जागया हंगाकाय अब चिन बर नि बखावबो मुसुकमानि उतंगो चिनि ककबरक बाय जों जानि सुइकं नतुयै सुइनानि सुइब्लायनो हाबा नगो याफारनानि अब मुसुकमानि नाहारयनो चिनि ककबरक हास्तेनि kok mani bagay jot office habanok hangtani kaitani chini suimani no जों abono bwskango langthangani bagay o memorandum ETADC ni rung bedak ni simi education department ni simi o memorandum karijaka tabuk ni simi jot chini lukurok bai thangni kok borok bai dorkhasto suinani application suinani aborok ni bagay जों kaisa o সিদ্ধান্ত নাখা aboni bagay o memorandum nakorka lukurok abono nugui tongo kha khlayo lukurok omoti khlaino chini kok borokno tuyoi khaslang bwchawai jotono suilayano khailayano tai awhai khlayoi haba nogrogo sorkari haba nogrogo suinan nangmani dorkhasto rok nangmani application rok suiano hnai taibo aboni bisingtui chini kok borok kok bwskango aguganum bwskango tlangjaganum hnai जों wansugo ja borong ang kaisa nukha kaisa nukmani kha bokto opti hai thangnai yaksi bodolni hapang kok borok language no chalu khlai mani kok sung khnakha kok borok je state language hinoi je fru chini saklaijaka declaration rojaka bini je raidatui oi raidao mungsa jaga phano sijak kuri kok borok state language noi kok borok kok wanjui haino kok wanjui সরকারি ভাষা haino kok borok bo kaisa সরকারি ভাষা kaisa state language aro second first nei kaisa phano kuri Engke borong nang unnini u kokno rugui no kaisa hai no hai sumung kebonga borok rok no siniti prasarok u kokno sung sawi manui tongo siniti prahasu sini kok borok choliu sung sawi mano hai pano dal bidal kebangma thai rogo kok borok by application rekhang khai yachak jagya যেমন আ জাগাও जों गोबांमा नुगो सिनति प्रासारक तो गोबांमा 99.9% नो जों रोमान स्क्रिप्ट यूज खालायगो सिनति प्रासारक ओंखा आंखे आ जागावो आ बांग्ला वार्ड बाय कक बरक खालाय एप्लिकेशन रुया आंखे याचक जागिया एबा साइमानिया अपतेर ऑफिस रगो साइमान साजागता अपतेर उनके नों ताम हनै साना मुतो आको रनो के বাংলা স্ক্রিপ্ট tabuk bo hinemanya je जों abono yasak khama tabuk sanani thangkai TTADC o puila roman script yasak jakmani abono lokhe bangla script phaika aboni ulo teusha hai na hai chini bororok 2000 সরকার ফাইপ্রুবো abono teusha roman script khaijak o roman script khlaioi je raida khlaijakmani abo taubo গভর্নর ni thani klai tongkho রাজ্য সরকারনি থানি ক্লাই তংখ তাবুকবো আবনি এসেন্ট বা অনুমোদন মানিয়াখো আবো ni bagayno जों tabuk sabo je roman script no tuyoi je chini অনুমোদন তাও মানিয়াখো 2002 rogo bi je raida pass laimani amono tuyoi जों teusha khursalai onai chini borom gonang haste pani thani
राज्यपालनि थानि तामहनैबा बिन थानि सायाव बिल खालाय दङ ओंखाय आं सानानि नायमोनखे हायसे रोमान स्क्रिप्ट फानो हिन्दी बेंगली स्क्रिप्ट फानो हिन्दी मुंसा फानो ताबो रायदा नि बिसिंति खालायै यासाक जागियाखौ आव रायदा न रायदा स्नामनानि जे सामुं तांजाकबानि आबो गवर्नर थानि दावबो खालाय दंखौ जों तेवसा हायनो हायाबोनो खुरसानानै बागै जों चाइतियाव खालाय दङ borong nang tini ni je tripri khorang nai tongnai mangpli no je nai tongnai roni bisingo kwbangkuk borok no 48 ni tolao tabuk bai bisi 43 years high running choli tongo u kok borok state language ingmani ओंखांखे आ बिसिङाव ताव फानो कुनु अपति हाय पार्टिकुलारलि अबचिनि लैंग्वेज एबा लैंग्वेज या एबा तामो या अपति हाय ताक फानो दुनिया ओंगै तंगमानि कारण रक तामो किसा सुकुरबि दे साइदे मानो सुनो माने जों निजे फानो से गोबां बर' रक दङ जोंनि तिप्रासानि बिसिङाव कक बरक सेकेंड लैंग्वेज एबा ऑफिस रगो सैब्लाय जों कक बरक बै रैमानो ताकफोन चिनि बरकनि बिसिङाव सावै मानिया आं एप्लिकेशन सैना रोङिया नों सैग्रादि नै सैरो ता बैनो जों नुगै दङ उ ककरनो नुता मोनै सानाय हायिं सामाहाय 40 years age नि borok rok jotono suina rungya abhai borok bangya nongnai haifano je suinani musungnai rok jini kok borok kok tabuk tripura government ni bisingti bo abu kaisa state language সরকারি ভাষা অবনো সুয়ই যেসা ক্লাইফানো সরকারি যে পদস যে অফিসার তংনাই যে হাবানক তংনাই রক আরো রিমানো কেবো যদি আবনো চ্যালেঞ্জ লেকে সাওই মানো নং বুজিয়া ওই মানো ইয়া অব কাইসা স্টেট ল্যাঙ্গুয়েজ গসিজাক আবো রোমান স্ক্রিপ্ট বাই সুইফানো বমাই আসাক নাই হাইফানো আং আবো সানা নাইও কেবো ফানো কগওয়ান যে স্ক্রিপ্ট বাই সুইকা কেবো হি হিন্নান তো ককরই কারণ তাউগো আবো ও কাইনি স্ক্রিপ্ট বিসিং কাইসা স্ক্রিপ্ট ফানো রাইজা তুই जों ताउगो अनुमोदन माइयाखौ जे सालनि सिमी अनुमोदन माननाय आबो तुइनो जों मा सुइनाय ताइ कैसा कक नगाय चिनि जे तिप्रासा बसं कक बरक माननाय रक बरक खाक राक ख्लायै बायथांनि कक न बायथां যদি সুইয়া হগাই আবনো সাবো সুইনাই বো সুইয়ে আকই জমা রেখাঙ্কাই অব কাইসা অফিসার কাইসা সামুং তাংনাই অ অফিসও বংনি দায়িত্ব কর্তব্য রেসপন্সিবিলিটি আবনো বুজিনানোর বাগৈ বুজিথং বুজিয়াথং আরো जों मा आबनो दाखिल मा खालायनाय तामहनैबा अबो काइसा स्टेट लैंग्वेज सरकारि भाबे जों आबनो बसिउइनो जतनो अ ककबरक कगबाइनो दरखास्त रक बेबा सुइनानि मुसुंमा रक सुइखांखाय बेलायनो ककबरक तेबो बरम रुजाकनाय ताइ बरक रक बो आबनो बुजिनानो बागै चाइतियकनाय बरम गोनां काइसा न्यूज खाइति खाइति ना पर्सनल kok bo obo jotono ongoi tongmaba ang bo kisa a jaga personal kok kisa dawai resiwana salsa ang roman script kok borok baino application ready mani ration card transfer ni bagai hinkai salsao ta mungkha SDM office ni simin phone phayo obo kok borok ang buchia hnei je borok abo ar application no yasaknai borok akok apteke sawoi call khlai siniti prasani bising tuino call khlai sahoro ngetei wise fresh english eba bangla baikhe ruphaidi hnei sawoda nka opti hai gotona to buskang jora obo sini kwbangma tipra sarok tabu tripri khorang khlai tongnai rok kwbangma borono kok no khlai tongano engka opti hai jodi engka kai opti hai samu homung rok no kaisa saimana musumani tabuk kok nake haise kok borok kaisa sini tripura haseni kaisa kok official language official language no buskango tlang thangnani hingakai oroni je state government tongmani borok nibo chaitiyok ma tongnai borokni initiative ma tongnai borok nibo wansuk ma tongnai ge ungya phasingni office kotor kotor rogo DM office SDM office hai je kotor office tongo BDO office hai kotor office tongo ungya phasingni aro kok borok poriban nai kok borok no tuye kok saiman nai abo o official rungni bagoi kaisa post hono ma tongnai haya phano chini borok ni je borok chini borok SDM office BDO office DM office chakri khlayo sebuk ngui tongo borok ni mo chaite mung tongna nangnai nangkhang kai chuwanan bagai tamhnei ba ke khoroksasu borok office kok borok bai application thaike hangkai bo officer abono porimai yang to hangkai bono chuwanan bagai chini borok joto office no tinini salo chini kok borok sanai borok tongo borok ba abono poriyo koi officer no sirui mano botamo nai obo chini phasingo chini borok tiprasarni phasingo kaisa chaite ma tongnai kaisa wansuk ma tongnai bahai klaye administration obo kok borok translator ngya phano khoroksa barja
baithang bar jamananai abono tui ma wansuknai bwskango hayui o kok rokno sanani bagoi mungai koroksa sokok wisar jodi sungkaka ang to kok borok sia ang abono sia phano nungano tamnai sagra dingke sanani bagoi bo tiar ma tongnai abhaine ang wansugo ngai chini bagoi bo abo belai kaham nai bormuna hahen ta ispra ang no samani jago kaisa jago kisa ang saiman tu no ang kisa miss khlai rei rekha abo khe apti hai je borok I application ya sak nai abo chini borok no bo jefru ani application ang jefru kok borok bai rjakha bo balai no khatung jakha inkhe aboni ya gulo bo je somoi SDM office o thangpru hingke bo khoroksa ni tolao samung khlai ma tongo engkha kha obo jago bo tam khlaikha on behalf me ani jagao ongoi bo tam ma khlaika bo bangla bai khlai application khlai box hamani ang nukhata engkhankhe obo in totally ani mokolokhe obo in totally negligence ang to ani samuno khlaika phiabo office level okhe opteke khlaijak man khe nuguta sung to khasigino tongoi tongo je sung mansak sini kok borok no sung tisanani na phiaba bo opti hai bonui mano bangla sir bai budoknan bagai sui rikhakai to abo kok rei joto officer to kok borok sinan kok rei tamhne bo sung tau go Tripura government ni je advertisement sujak tongo knowledge of Bengali is essential hi sujak tongo ngai chini ADCO tau chakri na furu rokho ma suini ta knowledge of kok borok is essential nai tar mane kok borok sikakai no boro chakri man manai abo sung ma suinai ungya phasing ni ADCO sungo jaga ma phainai je knowledge of kok borok is essential je borok chakri man nai knowledge of kok borok is essential abono sung tui ma suinai ma sanai abo rulo ma tongnai araro ma tongnai kai sing turuk hingkai buibo oro chakri mannan hingkai sebuk ngan hingkai au bo chini kaisa wansuk mungo ma tongnai abono ma khlainai ngakai nungje tauk je thasing je tai mane issue samani o issue amoti rokai tongla tamhne ba chakri ni maya ba khano chakri sebuk tongnani ngakai bo bai thangno ikui ma khlainai ungya phasing ni tamhne mono je ungya khai chukya sak amhai sukkhano bo kokorok sina nangnai kini ADC elaka bo sebuk ngani ngakai boromna nini kogno sini tipra sarok jotono khana khana buji khana kha khlaio sung tipli khorang rok haipono boromna paithago nini kaisa nini phaising tui tripra hasini tipra sarok no tam kok tum kaisa kos kcharna musung u kogno rogai bai thangni kok no mothang naroknani hingkai bai thangno sung ma chaitioknai bai thangni kok no sung beba borok no abono tui ma wansuknai suinai khainai je LM kurung je borok taimono kok rubam awhai rok no tui je suinai rok khainai rok borong thani kobong tongnai kok borok no tui imang nuknani kok borok no tui wansuknani kok borok no bahai klai bwsang langthangman chini tiprasa rok ni sinimung kok borok kokma kok chini je kok chini ha simi chini sinimungnya chini kok bo chini sinimung o sinimung no mothang tonin bagai jeng beba tiprasa rok no oboni bagai samung tangthai chaitok thai wansuk thai imang nuk thai abona ani kok sar balai khena hambai boromna tripri khorang bai khorang mani bagai